Añárar teacher ókkolor bútottu ze teacher uwá niki sobse bála performance goijjé, nizor time maintain ó, ar bibinno responsibility ó, teaching method, zibá bála bicí, sobse bicí performance goijjé, añára ibá, añára uggúa best teacher award uggúa diyóre, añára ibáre furoskito goijjó. Yíanor mani onno zun teacher asé, tará hono háraf goijjé de no. Beggún goijjé, ér bútottu ibá best. Ei hísabe añárar teacher, zibá best teacher award zar ibá diya zadde, añárar mastor Muhammad Arfullah sábore. Ar añárar teacher best award ibá dibo de añárar chief guest mastor Ruhel Shofi. Ar mastor Ruhel Shofi sábore aros gorir nize aiyóre best teacher award gán dibolla buli. Ar mastor beggúnore aros gorir de beggún juwani bolla de. Royal Shofi Computer Learning Center Hattotala bazar mazé asé. Yíanor mazé kolar diya, kolar sára high quality teacher ókkol available asé. Toi onora sailé, onora choice loire, onora loi faribá. Yar bade ehónor time mazé beci solede jersey. Óntolla onora jersey yó asé, intin loile faribá, ar asé onno zagattu loi zaiyóre asé, intin print gori faribá.